And welcome to the blue corner from Belarus, Yevgeny Nakhkov! Yeah. You know what it is? Sometimes you gotta push through all the obstacles, you know what I mean? No matter what the options are, there is no lose, there is no fail. Just go. And now coming to the ring from Estonia, Hendrik Tamas! Introducing first, fighting out of the blue corner. 24 years old, he stands 177 centimeters tall, official weight 80 kilograms silver. His professional record, one bout, one win, coming by way of knockout. Ladies and gentlemen, he's Taekwondo Master of Sports, representing Patriot Fight Club, Belarus. Please welcome Yevgeny Nakhkov. And his opponent across the ring, fighting under the red corner. 27 years old, he stands 180 centimeters tall. Official weight, 79.5 kilos. Professional record, 5 bouts. 2 victories, including 2 wins by way of knockout and 3 defeats. Ladies and gentlemen, he is Kevin Remmo, Voitlu Sporty Academy, representing Estonia, Hendrik Tamas. To center.
We have rules K1. Okay? No clinch. Listen my command. In your corner, please. Good luck. Ja oleme tagasi, õhtu teine matš on algamas ja Hendrik Teemas punases nurgas ja tema vastaneks siis Evgeni Mjakov Valgevenest. Matš võib kiiresti minna, võttes arvesse siis Teemase eelmised matši, mis ta on mõlemad võitnud siis esimese raundi knockoutiga. Oi, aga siit praegu Valgevene võitleja poolt korralik pöördega löök makse ja ilused tugevad jalalöögid kiired. 80 kilose kategooriaga on siis tegemist. Mehed on suht üht mõõtu, üht kasvu. Ja võibolla oligi siis Valgevenelase poolt oodata seda, et tugevad kiired jalalöögid ja praegu siis korralikult käelöögid ka hea kiiru tempaga. Praegu siit Teemas juba hakkas reageerima jalalöögile, et seda püüdma käega, mis võib ohtlikuks saada. Ja loogik on Valgevenelasel päris kiire ja samas terav. Ja võtab ilusti, lõikab selle nurga ära ja tabab sealt loogike sisekülga ja kohe väliskülga ka, et päris terav, aga Teemas vastab oma löökidega käelöögid. Ja hästi leiab Valgevenel siis selle nurga, kus seda loogike tabad, et kogu aeg liigub, sunnib teemast liikuma nurkasi võtma ja siis saab sealt hästi tabada oma loogikiga. Ja siit jällegi üks low kick. Ja on kerget punetust näha, see Henrikul vasaku silma peal, kus aga siit ilus põlle löök Henriku poolt. Ja siit ka high kick, aga siit, mille poolest Teemas tuntud on tugevad haagid. Ja Valgevenelasele loetakse, käis põrandal ära. Kui ma ei eksi, siis ta avas parem haak, hiljem saame korduse pealt järgi vaadata. Aga Valgevene võitleja Mjakov on jällegi valmis. Aga Teemast juba teades, siis verejanuline võitleja. Ja tugev loogik tabab. Ja siis küll ka ja välis küll jällegi. Aga siit jällegi Teemas tahab parema ülekäe löögiga ilusti lõuga, mis võtab jalust veidi pehmeks valgevenelase. Kuid hästi liigub ära. Hästi liigub, otsib. 20 sekundit on aega. Ja korralik löök jälle Teemase poolt. 10 sekundit. Ja ilus põll ka Teemase poolt. Ja siit tuli. Täpselt koos raundi lõpetava kellaga tabas Teemas hästi parema sirge läbi kaitse. Ja Valgevenelasel loetakse, kas ta jõuab ära taastuda. Ei. Matš on läbi. Järjekordne lõpetus Teemase poolt. Võimas. Please welcome to the ring. Come on, Gassan Peko. Et siit võiks ka uued ühine. Henrik Teemas vs. Round KO Master Puncher. Tugevad, täpselt teravad lõigid. Promoter of the Estonian Fighting Network. Palju õnne. Ilus matš. Ladies and gentlemen, we have a time, 2 minutes and 59 seconds of round number one. Your winner by knockout, Hendrik Teemas! Come back in the streets, so friend. I've been doing this for 19 years. Niggas wanna
and group photo, please. Ladies and gentlemen.